Hai, lihat teman-teman, ada tumpukan mainan hewan. Hihihi, banyak sekali teman-teman. Wah, ayo kita kumpulkan. Wah, sangat berlumpur teman-teman. Widih, widih. Mainannya keren-keren sekali. Wadidaw, mantul sekali teman-teman. Wih, keren. Nah, ada topeng. Wah, kita kumpulkan semua, lalu kita bersihkan. Oke teman-teman, mainannya sudah terkumpul semua. Sekarang cari air bersih. Ya teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Kita bersihkan mainannya teman-teman. Wah, kotor sekali teman-teman. Wah, hai, lihat teman-teman, ada ekor naga. Wih, keren. Wah, sangat berlumpur. Widih, yang ini kalah jengking teman-teman. Wadidaw, keren. Nah, di sini ada ikan mas. Wih, keren sekali teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ada kuda Nil. Widih, widih, mantul. Widih, yang ini si kumbang. Wah, hai, keren. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini kura-kura. Widih, widih, mantap. Wih, lihat teman-teman, yang ini belalang. Wadidaw, keren. Wah, lihat teman-teman, yang ini harimau. Widih, keren sekali. Wih, ada kuda Nil lagi teman-teman. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Sekarang kita bersihkan yang ini. Widih, widih, yang ini gorila. Wow, keren sekali. Wah, hai, yang ini topeng Hul. Wah, keren. Ini
selanjutnya teman-teman. Widih, lihat teman-teman, ada seekor kepiting. Wah, mantap. Nah, kalau yang ini jerapah. Widih, keren. Wow, lihat teman-teman, ada mainan buaya. Wah, hai, keren sekali. Widih, yang ini seekor gajah. Wih, mantul. Nah, yang ini mainan terakhir teman-teman. Widih, ada bebek angsa teman-teman. Wah, hai, keren sekali. Nah, lihat teman-teman, mainannya sudah bersih semua. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa video berikutnya. Bye-bye.